Иахьа Аԥсны иҟоуп иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ҩба, аха Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет ихадоу ҵараиурҭаны иаанхоит Аԥснытәи аҿар рҵара иашьагәыҭны. Аҿар рыстуденттә ԥсҭазаараҿы имаҷымкәа аныҳәақәа ыҟоуп. Урҭ иреиуоуп жәларбжьаратәи астудентцәа рымш. Уи азгәарҭоит аҵаратә шықәса актәи ахәҭаан, ноиабр 17 рзы. Ҵакысгьы иамоуп адунеи иқәынхо астудентцәа зегьы реидкылара, реизааигәатәра, аиҩызара аҳәаақәа рырҭбаара. Ҳара уажәы ҳаҭааит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет, араҟоуп Аԥснытәи аҿар реиҳарак аҵара ахьырҵо. Еилаҳкаап уажәы жәларбжьаратәи астудентцәа рымш, астудентцәа ишаԥыло, насгьы дара ирымоу агәҭакқәа. Убри аҽны аҳәаа ақәыӡроуп, ҳәарада, насгьы ҳҽеидаҳкылароуп, ҳбызшәа аҭаҳгароуп, аҵара бзианы иаҳҵароуп. Ҳара ҳауп Аԥсны зықәгылоу. Ҳара ҳзы жәларбжьаратәи астудентцәа рымш даара акраҵанакуеит, избан акәзар, уи ҳара иҳамшуп. Сариа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет аԥшьбатәи акурс аҿы аҵара лҵоит. Иреиӷьу астудентцәа дыруаӡәкуп. Уажәы лара дыццакуеит алекциақәа рышҟа. Ауниверситет аҿы анцәа иџьшьаны уажәшьҭа ихыркәшахоит хыбра арҽеирақәа. Уи аҟынтә иацу ауадаҩрақәа ыҟоуп, хымԥада, абиблиотека макьана аус ауам, азеиԥш нхарҭа ыҟам, аха уи лассы аҵара шықәса нҵәаанӡа ихиахоит, иҟалоит, убри аҟынтә уадаҩра ҳәагь ҟалаӡом. Ауниверситет иалгаз, мамзаргьы аԥшьбатәи акурс итәоу, ашкол ахь аусура иалаго, азин раҳҭоит, аус руеит, рҵареи русуреи еидбалан. Иаҳа ишьҭыҵуа иалагеит арҵаҩы иаҳаҭыр. Иҟоуп ашколқәа иахьазымхо, уи аҭаацәа рҟын, аҩнаҟын макьана ус еиԥш иалацәажәон, иахьырмыӡбац акәзар ҟалап изхароу, аха ҳара ҳауниверситет аҿы иҵабыргыҵәҟьан арҵаҩра ааӡара зылшо иалҳаргоит, уи иԥсыҽқәоу канаԥсоит, ус иҟоуп аԥсҭазаара, аха астудент иара ихаҭа ихы аус адиулозароуп зегь раԥхьа иргылан. Иҳәатәуп жәларбжьаратәи астудентцәа рымш атрагедиатә ҭоурых шамоу атәы. Прагатәи астудентцәеи урҭ рырҵаҩцәеи 1939 шықәса рзы рҽаладырхәит Чехословакиа ашьақәыргылара аҳаҭыр азы еиҿкааз адемонстрациа. Афашистцәа уи аамҭазы аҳәынҭқарра рнапаҿы иҟан, адемонстрациа амҩаԥысра иаԥырхагахеит. Убри аан дҭахеит астудент Иан Оплетал. Уи анышә данарҭа ашьҭахь ауаажәлар рхаҭарнакцәа афашистцәа ирҿагыланы акциақәа рымҩаԥгара иалагеит. Урҭ ирылахәыз астудентцәа зықьҩык инареиҳаны ампыҵахалаҩцәа иҭаркит, ԥыҭҩык аконцлагер ахь идәықәырҵеит. Урҭ рахьтә 10-ҩык рус мыӡбаӡакәа иҭадырхеит. Иара убас Гитлер идҵала аҩбатәи адунеизегьтәи аибашьра цонаҵы Чехословакиа иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа зегьы аркын. Арҭ ахҭысқәа роуп изхылҿиааз 1946 шықәса рзы жәларбжьаратәи астудентцәа рымш аԥҵара. Ишдыру еиԥш, астудентцәа еиуеиԥшым азгәаҭарақәа азхарҵоит, еиҳарак аԥышәарақәа раан ахәшьара бзиақәа роурц азы. Уажәы урҭ ртәы дара иаҳзеиҭарҳәоит. Ашьашәҟәы знык икаҳар, хәынтә уасроуп, избан акәзар, уамысыр ҩба уоуеит ҳәа. Аԥышәара дсымаз 13-тәи абилеҭ соуит, аха зегь иацәшәон убри, 13-тәи абилеҭ ҳәа, иузыҭиӡом ҳәа, аха са сацәцеит, исҭит, сыздырам, уи. Ихауҵаӡом шьҭа. Ихасҵаӡом шьҭа. Зны анапаҿы ирыҩуеит, насгьы ашпаргалкақәа рыманы иҩналоит уахь ауада. Аԥышәарақәа нарҭо. Аиеи, аԥышәарақәа нарҭо уахь иҩналоит. Шәара шәхаҭа шәхы иашәырхәома ус еиԥш иҟоу? Аиеи, знык исырхәон. Иалҵама аԥышәарақәа? Аиеи. Аи, хәбагьы соут. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы астудентцәа еиуеиԥшым азанааҭқәа ддырҵоит аԥышәа ду змоу арҵаҩцәа. Аха аҿар имаҷымкәа апроблемақәагьы рымоуп. Ирацәаҩуп Аԥсны араионқәа рҟынтә иаауа, убри аан урҭ ахьаанҿасша азеиԥш нхарҭа рымам. Џьоукы аангылоит рыуацәа рҿы, уи аҩыза алшара змам аԥара шәаны ауадақәа ирыҩналоит. Сара сынхоит Очамчыра араион Баслахә ақыҭан. Схаҭала сара 2000 мааҭ сшәоит, ауада хәыҷ амысхуеит. Сыздырам, нас, авариантқәа рацәазаргьы, сгәанала, зегьы раасҭа ицәгьам авариант сықәымшәаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ақыҭа аҟынтәи иаауа ҳзыҳәан маҷк ипроблемазар ҟалап, избан акәзар, нас, ақыҭа ҳадҳәалоуп, егьа умҳәан, аныҟәарагьы цәгьахоит, зынӡа раанҿасны уахь умцаргьы иалҵуам азыҳәан, маҷк абри амҩа азҵаароуп иаҳа апроблема ицәырҵуа ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьазы аҵара бзианы изҵо астудентцәа ирырҭо аԥара рацәам, 600 мааҭ ауп. Аҿар ргәаанагара ала, уи иацлар аҵара бзианы изҵар зҭаххо рхыԥхьаӡарагьы иазҳауеит. Еиҳарак астудентцәа урҭ аԥарақәа ианырхәоит амҩақьыра ахь. Аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнаго апроектқәа реиҳарак астудентцәа ирыдҳәалоуп. Уажәааигәа ихыркәшан аҿартә проект «Аԥыза». Аԥыза иҷыдарақәа злоу, аԥыза ибаҩхатәра злоу, игәырҵҟәыла злоу, аха иахьа уажәраанӡа аарԥшышьа змамыз, мамзаргьы иззаамырԥшуаз, абри убри аҩыза аҭагылазаашьақәа изаԥаҳҵоит, иааирԥшратәы, илиршаратәы, нас агәыԥ аҟны, акоманда аҟны аусушьа ирҵара. Апроект анынҵәалак аамышьҭахь ус баша инҳажьӡом, иалахәыз аҿар шьаҭанкыла рызегь ҳалаԥш рхуп. Аҵара шырҵо инаркны, иара абра ҳара ҳҟны аусура радыԥхьалареи. Нас ҳара нас иаабахьоу, зус аадыруа, зҭакԥхықәра аадыруа аҿар ихыгәзаалакгьы вагылара раҳҭоит, џьара аусура ианалагоума, даҽакоума, ҳара ҳҟынтәи қьаадк ҩтәума, абри гәырҵҟәыл зеиԥшроу, ихымҩаԥгашьа зеиԥшроу, ҭакԥхықәрала дзеиԥшроу, абас авагылара раҳҭоит, нас дара абри апроект анхыркәшалак аамышьҭахьы дара рхатәы социалтә проектқәа рыхьчоит. Абри асоциалтә проектқәа ҳара Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ицхыраарала авагылара раҳҭоит. Имариоума аусура аԥшаара азын иахьа ауниверситет иалгоу аҿар рзыҳәан? Ауалафахәы даара имаҷуп ҳара ҳҳәынҭқарраҿы. Уи азыҳәан иҽеиу, насгьы уара узы иуҭаху аусура аԥшаара даара ицәгьоуп. Аҵара бзианы изҵо, насгьы адыррақәа бзиа змоу уазыҳәан ус иуадаҩӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Астудентцәа ианнеиуа, зегьы ус гәаартыла ирԥылаӡом, нас џьоукы ҳхы ҳақәиҭым рҳәоит, џьоукы, нас уи изыхҟьо са исыздырам, аха зхатәы бызшәа бзианы издыруа изыҳәан аусурҭа аԥшаара уажәтәи аамҭазы имариоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы адырра аиуразы имаҷымкәа алшарақәа шыҟоугьы, ирацәаҩуп Аԥсны анҭыҵгьы аҵара зҵо рхыԥхьаӡара. Урҭ рзы есышықәса ҳҳәынҭқарра ацхыраарала Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа алимитқәа рзоурыжьуеит. Аха убри аан даҽа проблемак цәырҵуеит, ас еиԥш иҟоу аспециалистцәа ареспубликахь рыхынҳәра, ус еиԥш агәаҳәара роуразы аҭагылазаашьа аԥҵара. Уажәы сара сизыԥшуп даҽа фырхаҵак. Сариа ара аҵара лҵозар, Дауҭ дҭоуп Краснодартәи акультуратә институт аҿы, занааҭла дрежиссиорхоит. Арҭ амшқәа рзы Дауҭ дааны дыҟоуп Аԥсныҟа. Еилаҳкаап араҟа инхо аҿареи Аԥсны анҭыҵ аҵара зҵои астудентцәеи рыстуденттә ԥсҭазаара еиԥшу еиԥшыму. Нужно нам развиваться, развиваться, ещё раз развиваться. Сара сгәы иҭоуп сҵара салгар Аԥсныҟа схынҳәырц, аԥсуа телехәаԥшраҿы аусура салагарц. Иара убас сгәы иҭоуп алшара соур схатә студиа аасыртыртә еиԥш. Сара Аԥсны бзиа избоит, ара иаҳа ауаа реилкаара мариоуп. Аҵараиурҭақәа иалгоу астудентцәа арахь иаартә еиԥш ирымазароуп аусуратә ҭыԥқәа. Ԥыҭҩык сҩызцәа убри иацәшәаны Аԥсныҟа ихынҳәӡом. Абар Дауҭ иусумҭақәа руак. Аҵыхәтәантәи аамҭазы астуденттә ԥсҭазаара аҽаԥсахит. Шықәсқәак раԥхьа астуденттә еилазаара еиҳа лассы-лассы еиқәшәалон, еибабон, аамҭа еицырхыргон. Уажәы адәахьы адәылҵрагьы аҭахӡам асмартфон, акомпиутер умазар. Урҭ аҵарадырратә процесс аҿы ацхыраара шыҟарҵогьы, имаҷӡам ицәырырго азҵаарақәагьы. Еицәажәозаргьы абас, шәареи сареи ҳашеидтәалоу еиԥш, еидтәалазаргьы, нас ртелефонқәа кны ателефон ахь иахәаԥшуан. Маҷк ҳахнагозшәагьы ыҟоуп, аха, ҳәарада, ихымԥадатәиу усуп, цхыраагӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит ҳҵаратә процесс аҿы. Избан акәзар, нас ашәҟәаҿы ианым ыҟоуп, маҷк аинформациа рацәаны ианаҳҭаххо ҟалоит, ҳәарада, ҳара ҳарҭ ажурналистцәа рзы хымԥадатәиу цхыраагӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳзыҳәан, ҳәарада, иахьатәи аамҭазы уигьы еиҳа ҳхы ианаҳархәо ыҟоуп ирацәаны, избанзар, иаҳзымԥшаауа ашәҟәқәа, иаҳзымԥшаауа џьара информациак ианаҳзымԥшаауа, уахь ҳҭалоит, ҳхы иаҳархәоит, ҳәарада. Сгәы иаанагоит, аҿар зегьы рзыҳәан уи иаҳа иахьатәи аамҭазы маҷк иаҳа аҩаӡара ҳаракны иаанагылоит ҳәа. Асоциалтә даҟьа, аинтернет, акомпиутер, ателефон зҳәаз еиԥш, иамоуп ибзиоу, ауаҩы ицхраауа алшарақәа, аха иҟоуп ацәгьара зцугьы. Иаҳҳәап, ажәытә ҳа ҳаамҭазы иахьагьы адиктант аҩраҿы ииашаны аҩышьа аԥсышәала, урысшәала, англыз бызшәала напыла иуҩуа зегьы иреиӷьуп. Асоциалтә даҟьа аан дара-дара аиҩызцәа реицәажәара аҟын ажәа иашамкәа ирыҩуеит, аҳәоу иашамкәа ирыҩуеит, насгьы ақалақьтә мамзаргьы аҿар дара рбызшәатә ҷыдарак ыҟоуп. Убри ала ауп аҳәоу иашамкәа, нас ақьаад ахь диасны даныҩуа, урҭ агхақәа зегьы шьцыларақәак ианыԥшуеит. Даҽакы иҟоуп ашҳам злоу, иаҳҳәап, ҳара ҳмилаҭ менталитет иаҵанамкуа ахәыҷқәа ирбар иҟамло изхәаԥшқәоу. Ус еиԥш акәымкәа, иаҳҳәап, аинтернет уҭаланы шәҟәы аԥшаара, мамзаргьы цхыраагӡак аҳасабала, хымԥада, уи цхыраара дууп. Ҳауниверситет аҿы иҟоуп хәыда-ԥсада аинтернет ахархәара. Уи ахылаԥшра аҭахуп, уи ауниверситет амч ақәхаӡом, уи аҳәынҭқарра аҟынтә иаԥыхтәқәоу асаитқәа ыҟоуп, убырҭ аԥыхзар, издыруада, ҳастудентцәа рзыҳәагьы, ҳастудентцәа рымацара акәым, ашкол иҭоу ахәыҷқәа рзыҳәагьы, адуцәа рзыҳәагь иаҳа ицхыраагӡахоит, дара арҵаҩцәа рымч зқәымхақәо рҟынгьы. Жәларбжьаратәи астудентцәа рымш есышықәса Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы иазгәарҭоит, традициала ари амш аҽны имҩаԥыргоит аконцерт. Убри аан уаҟа инарыгӡо ашәақәа, ирҳәо ажәахәқәа рызкуп аибашьрақәа рҿагылара, аиҩызара аҳәаақәа рырҭбаара, адунеи иқәынхо астудентцәа зегьы реизааигәатәра.